Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur HSC result shokhaira, subject toppers li Tangkhulnao khani zangdalei. Manipur Handloom Handicrafts eina Amazon khangashik MOU shoi sāhaira. BJP Centre sorkarwui zingkum chishat kakashung ranyei chingaili mayonhaira. Leikhyang thor, aja Tangkhul Express wui pao Ningsemla Kasar ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Council of Higher Secondary Education Manipur na rungmi kahai Higher Secondary Examination 2022 wui result shokhaira. Ajakum toppers bingli yangakha, shanaona mayarnaoli mathāmei sāhaira. Arts lila, Commerce lila khare kakhane kakathuma shanao serna. Science stream wui topper mayarnaona kala kakhane eina kakathumali shanao zangdalei. Stream saikorawui result ayar horthang Education Minister Th Basantana Council of Higher Secondary Education Manipur wui office li phongmi kahaina. Science li Extra Edge School wui Rahul Naoremna khare, Millennium Institute of Science wui Kshetrimayum Rajshri na kakhane, kala Harvard School wui Wairokpam Anupriya Devi na kakathumali zanga. Arts shong Shangakpamli khalei Enlightened Knowledge Higher Secondary School wui katamnao shanao kathum thumna toppers pam khuihaira. Golmei Kahemmei na khare, Raniya Soipam na kakhane kala Naorem Jessica Devi na kakathumali zanga. Commerce stream li SDJM Higher Secondary School wui Abujam Anjali Devi na khare, VK Dona College wui Nyangpia Glun na kakhane kala SDJM Higher Secondary School wui Tongbram Lakshmi Devi na kakathumali zanga. Ajakum Manipur Board wui Higher Secondary Examination li pass sākahai saikorali yangakha, Arts wui exam kathānao shākhawuili akhum hangchikoda akhana pass sāi, Science wuili akhum hangchikona pass sāi kala Commerce wui akhum hangchishatda chikona pass sāhaira. Higher Secondary Examination chili Tangkhulnaola mathāshun eina sākahaili zangdalei. Enlightened Knowledge Higher Secondary School wui katamnao VL Jihanrin Hungyona Arts wui topper ringchaili khamateli zangdalei. Hungyowui subject phangālila letter mark eina samphanga. Alternative English lila VL Jihanrin Hungyona state wui subject topper ngasāda maikhayā samphanghaira. VL Jihanrin Hungyo hi phungyarnao Ilin Hungyo eina Filler Hungyowui naomayarana. Hungyona Alternative English li marks 100 wuili 100 kakhui samphanga. Jihanrinli ngasoda Extra Edge School wui katamnao akhala Alternative English li topper ngasāya. Tangkhul subject li KTL Excel Higher Secondary School wui Ukhrul katamnao Shangyaola Jajona mathāmeikapta sāhaira. Shangyaola Jajo hi Mailengnao Paisola Jajo eina Maitsan Jajowui naongalāvana. Jajona Tangkhul marks shākhawuili hangchikoda tharuk khuida topper khangasāna. Manipur Heritage Expo rungda aya Amazon Karikar eina Memorandum of Understanding akha shoi sāngarokhaira. Expo chi City Convention Centre Imphal li rungda chili kashan kachon ngarkhavai akap looms thingkhani shāmati hangshinida phangā yaohaira. Ranyei chili CM Birenna masowa sāda vāzanga. Manipur na handlooms kala handicraft otyur semshokda khalei hi ningyāng unglāka, mayāngailāka da CM na hānga. Geographical Indications GI wui kankhana maramla hāngchitheida, ithumwui ngashan sari, state wui tribal naobingna pāngthem eina semkakhui otyur hikathāli GI tag samkaphang kala samphang khangasak kannalāka da hānga. Kala sāda khalei hi kalikha eina tangda quality masāzangngasakpaimara da Chief Minister na hāngsanga. State wui handloom kala handicraft hiva okathuiwui leinganong vāshungshapki kaji akhana da CM na kasatsanga. Kala looms yaokahai chi zakkashi zangsāakha hāngrālu da hāngsanga. Ara state eina handloom kala handicraft wui vang Amazon platform leihaokada ot semda kahai chi yorkhavai leinganong makhalei chi maleiluimara kaji hāngda handloom handicraft otyur shākhani hangphangā kada e-marketing platform chili upload sāmihaira da CM na hānga. Handicraft kala traditional otyurbing hi mashimān ngasak phalungmara kaji hāngda state li leida khalei pāng ot kathembingli CM na sokhangai phongshoka. Startup scheme wui azingli weavers kala artisans bingna pheisāwui khangachonla popaiya kaji hāngda startup scheme wui budget mataikāmida ajakumwui financial hiwui eina lupā crore shākha haimida lei da hānga. Minister Nemcha Kipgen na expo chili vāzanga. National Handloom Census Report 2019 wui athishurda Manipur li handloom weavers 282,000 leidalei. Looms 271,000 leidalei kala handicraft artisans 200,000 leidalei da Kipgen na hānga. Additional Chief Secretary Shri B Vaiphei na khamatuili kahāng, Amazon li ngashik kakhui hi phālāk kahai pheikar akhana kaja, online shopping eina online delivery hiva entrepreneurship bingwui khamataiya akha onkahaina kala hili ithumwui handloom weavers kala handicraft artisans bingna promote sāmiki kajina da Vaiphei na hānga. Rani chili MLA S Rajan Singh, MLA L Rameshwar Meitei, Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar, Secretary Michael Achom athumla vāzanga. Handloom eina handicrafts ot Amazon li yormida state wui pāng ot kasābing chili katom mira kaji hi Manipur Handloom and Handicrafts Development Corporation Limited wui minganin Director E Jitan Singh eina Amazon sellers wui alungli phaptā khangarok lairik shoi sāhaira. BJP Centre sorkarwui zingkum 8 kakashung khamachut sāda sorkarna kaphā khuirā kahaiwui maramli pheichithei khavai paomeibingli ngahotda aya 45 Chingai BJP office li press conference khuikahaira. Sorkarna zingkum 8li sārā kahai Seva, Sushasan aur Garib Kalyan kaja otram khangatha governance khamathā kala kachamnaobingwui vang kaphā khuirā khami schemes kala programs bingwui maram chi khangasan sai. Rani chi ST Morcha BJP Ukhrul District na makhok khamina. Ukhrul District ST Morcha wui President Thanringam Pheirena Chief Minister ki Hakchal ki Tengbang kala Startup Scheme wui maramli matuimiya. Ukhrul District wui Vice President kala ST Morcha wui in-charge Ungdam Semikna khamatuili zingkum 8 Modi na kathān alungli sākahai khamataiyabingwui maram hānga. Jammu and Kashmir Special Status eina leimi kasā Article 370 abrogate sāda Jammu and Kashmir kala Ladakh da Union Territory khani eina haimi kahai Covid mimao khamar atamli sorkarna khalem eina ration khami, Covid makazā khavaida ari khalem eina kapkhami, kachamnaobingli khalem eina health insurance khami, farmers bingli lupā 60,000 direct transfer sāmida khalei, ngayat kasā farm loss khuishokmi kahai, shim semkhavai PMAY-G scheme khami kala election li maikhayā samkaphang hikathāwui maram hāngda kaphā ot sāmi kahai saikorawui vang CM li ningshiya da Ungdam Zimikna hāngsanga. Norbert Khayi BJP state spokesperson na khamatuili kahāng, sorkarna zingkum 8 ot ngarut sārā kahaiwui ringkaphā masot Manipur CM kala India Prime Minister li mida sorkarna kaphā project scheme khuirāmi kahai maram pheichitheiya. Ayushman Bharat wui health insurance, Lansin One Startup India, Atmanirbhar Make in India, shongfa khangarui mathāmei khavai Utthan Yojana, Garib Kalyan Yojana, Kishan Scheme, Jal Jeevan Mission, Act East Policy, Atal Pension Yojana, Aspirational District Program hikathāthā scheme na kaphā khuirā khamiwui maramli Khayina hāngsanga. Rescue Operation Afghanistan kala Uri li India wui katamnao kala ot kasānaobingli khuikaung maramlila hāngsanga. Covid mimao khare eina kakhane wave atamli sorkarna beneficiaries crore 80 kadali kachāngchāngli khalem eina ration miya kajila Khayina hānga. Afghanistan eina Taliban rot khamaratli Indian naobingli kanshok khavai Devi Shakti haophok khami, Ukraine li Russia na rai katāli Indian bingli shim vāphung kakhui, hikathāthāwui maramla hāngda BJP ot kasābing china sorkarli masot mihaira. Kazip chili Chingai Mandal BJP ST Morcha wui President Leishingam Zimik kala Chingai Mandal BJP Mahila Vice President Pheomila Horamla vāzanga. Achahon thang Choithar eina Langtang ngaleiwui maram eina khon kazār kashok maramli Choitharwui headman wui shong eina tharkhami shokdalei. Achahon thang Langtangna Choitharli eviction notice miya kaji chi mamashungmana da hānga. Kala achahon pao samkaphang dukanli pamkasā avapa chili sākazā maningla Langtangnaona nongmei chizilaga sāmachitda thingum eina kashaona da Choithar headman china tharkhami chili hānga. Kala Langkhan apam chili Choitharnaona dukan sāda khalei chi dispute khalei apam maningmana kajila hānga. Nongmei chi Langtangna kaphok kharena Choitharva defense sāda kakapna da Choitharwui headman KAS Alexander na tharkhami mirāya. Achahon tarik 5 thang Little Flower School li bomb khangawok otshot chili North East Students Organization, NESO na makhamayā panglāk eina phongshok haira. NESO na chikathā otshot chili mamayālākmana kala bomb haikhamibing chili tukhui khavai sorkar authorities na sākapai sāphalungra da demand sāhaira. Worshimli chithāda kashok chi mayākapai maningmana. Worshim kala naoshinaobingli rinlaga kasā kashongwui mashun bichar sāmiranu da NESO wui President Samuel B Jyrwa eina General Secretary Sinam Prakash na hānga. NESO hi Khasi Students Union, All Assam Students Union, Naga Students Federation, Mizo Zirlai Pawl, Tripura Students Federation, All Manipur Students Union, Garo Students Union kala All Arunachal Pradesh Students Union, North East apamwui khamataiya katamnao longbingna khangaruma longna. Class 12 examination wui result shokkahaili yanglaga sorkarwui worshimbingliva private na rungkhami worshimbingna mathāmeikhar sāluihaira. Arts eina Science wui mathāmeikap kaji tharāli DG Higher Secondary School wui eina akha khamateli kazang chi maningla sorkarwui katamnao akhala top 10 li mazangda leimana. Lakhavak private worshim Arts stream wui mathāmeikap kaji tharā saikora Enlighten Knowledge Higher Secondary School wui katamnaobingna khuihaira. Science stream top 10 saikora private school wui katamnaobingna. Tamenglong District Hospital wui eina Imphal li refer sāmikahai kakazānaobing shimchun kaphāli ngachon khami sāda social worker akhana khalem eina homestay midalei. Shimchun khalem eina khami chi medical emergencies khalei kala pamkhavai shim matingkhararbingwui vangna da kaphā ot sāmida khaleiya Akinsin Gangmei na Imphal Free Press li hānga. Mirin kankhavai da critical patients bingli Tamenglong District Hospital wui doctor bingna Imphal vak refer sākhami leilala, kachāmnaobingwui vangva Imphal li pamkhavai shim kaphā hi saklāka da yaruili ot kasā Gangmei na hānga. Nansinli kachot shimkhurbingwui vang phaningmida Imphal li khalem eina shimchun khuikhangasak hi haophok khami kasāna da Gangmei na hānga. Akinsin Gangmei hi atam akhali MP nominee la sāsāya. Hāngda khalei Tamenglongwui eina kakazānaobing Imphal li ngahākhavai homestay services kankhanābingna phone number 9366360940 li ngahānvālu da Gangmei na hānga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. 2013 kumwui eina yangphoklaga ajakum May kharam kachāng hi Manipur li kazing marmeikap kharo theikhuiya. Directorate of Environment and Climate Change na kachithei athishurda kazing kharo atam akha 257.93 mm record sākhuiya. Manipur wui district 16 ngachaili Tamenglong na highest rainfall samphanga. Kharam kachāng Tamenglong li kazing 540 mm record samphang chiwui thili Kangpokpi eina Noney district zanga da official reports na hānga. Zingrot teomeikapta samkaphang Kakching district li 159 mm mang theikhuiya da hānga. Tamenglong eina Kangpokpi district li zingrot khamar china kongkakaila shokta Tamenglong, Imphal West, Imphal East kala Jiribam district wui nemkhamei pamli tara kaphongla shoka. Kharam kachāng chi Kangpokpi li ngalei khamin paola samphang papama. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur HSC result shokhaira, subject toppers li Tangkhulnao khani zangdalei. Manipur Handloom Handicrafts eina Amazon khangashik MOU shoi sāhaira. BJP Centre sorkarwui zingkum chishat kakashung ranyei chingaili mayonhaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.